Minu nimi on Allar Veelmaa. Tänases videotunnis tuleb meil juttu kahe sirge vahelisest nurgast. Ja kohtamisjoonist. Meil on näete kaks sirget joonestatud ja me oleme välja mõõtnud nurgad nende kahe sirge vahel. Nii et näete siis tekib kaks nurka, nurk alfa ja nurk beta. Kui me teeme natukene nüüd arvutusi, siis me ilmselt paneme tähele, et kui kokku liidame need kaks nurka, saame summaks 180 kraadi. Ja see ei ole mitte juhus, vaid ongi alati niiviisi. Ka nende nurkade summa 180 kraadi näete, ka nende, mida ma näitan. Ja paari kaupa tulevad ikka nurgad siis 180 kraadi. Ja nüüd, kui me tahame selle nurga suurust välja arvutada, siis üks võimalus on meil see, et me kasutame skalaarkorrut. Sirge üldvõrrand. Kirjutame välja sirge sihivektori. Miinus B ja A. Teine sirge. Selle sirge sihivektori koordinaadid on siis miinus E ja D. Ja nüüd tuletame meelde, kuidas leitakse kahe vektori skalaarkorrutis. Kahe vektori skalaarkorrutis on võrdne nende vektorite pikkuste ja vektorite vahelise nurga koosinuse korrutisega. Skalaarkorrutis koordinaatide kaudu. Näete, esimeste koordinaatide korrutis liita teiste koordinaatide korrutis. Need kaks tükki on oma ajal võrdsed. Vasakud pooled on võrdsed, paneme paremad pooled siis võrduma. Ja saame näete, et skalaarkorrutis vasakul ja paremal pool on võrdsed ja avaldame siis sellest võrdusest koosinuse. Ja saame siis sellise valemi, et koosinus alfa, näete lõpuks, on siis skalaarkorrutis jagatud vektorite pikkuste korrutisega. Ja leiamegi siis nüüd ühe konkreetse näitebaasil siis nurga kahe sirge vahel. Kõigepealt selle esimese sirge puhul teeme niiviisi, et paneme kirja selle sirge üldvõrrandi. Me võime niimoodi jätta või siis korrutada mõlemad pooled miinus ühega. Ja teine võrrand meil juba ongi siis üldvõrrand. Nüüd paneme siis kirja mõlema sirge sihivektorid. Nii et esimese sirge sihivektoriks on siis näete 1 ja 2. Ja teisel sirgel miinus 3 ja 1. Ja nüüd kirjutame valemi. Koosinus alfa on siis, näete, nende vektorite skalaarkorrutis. 1 korda miinus 3 liita 2 korda 1. Tuleb jagada siis esimese vektori pikkuse. Näete, see on siis ruutjuur 5. Ühe ruute kahe ruutla kokku liita. Miinus 3 ruute ühe ruutla kokku liita ruutjuur 10. Ja kokku saame miinus 1 jagatud ruutjuur 50. Ja see on negatiivne. Kui koosinuse väärtus on negatiivne, siis järelikult on meil tegemist nürinurgaga. Ja loomulikult nurga suuruse me leiame arvuti abil, nii et ega meil siin eriti palju muid võimalusi ei ole. Aga siis selleks, et oleks asi üheselt määratud, on kokku lepitud, et me alati leiame siis kõigepealt terav nurga. Et sellest on juttu olnud. Ja selleks, et saaksime terav nurga, me kirjutame sellesse koosinusega valemisse siis absoluutväärtus. Nii et näete, kui me saime väärtuse eelmise arvutuse korral, koosinus on miinus 0,1414 ja saime 98 koma midagi, siis kui me võtame absoluutväärtuse, me saame 0,1414 ja nurk tuleb 81,9 kraadi ja saate aru, et nende kahe nurga summa on 180 kraadi. Ja täpselt need kaks nurka on ka joonisel. Nii et selleks, et me saaksime siis alati esimesena kätte terav nurga, me paneme siis valemisse loomulikult absoluutväärtusmärgi. Teeme nüüd ühe teise näite. Leiame need, paneme kirja kõigepealt siis sihivektorid. Kirjutame valemi. Ja näete, selles valemis on juba pandud siia skalaarkorrutis
absoluutväärtuse märkide vahele. Kuigi me näeme, et meil tegelikult seda selles ülesandes ikka vaja ei lähe. Kuna meil tuleb skalaarkorrutus positiivne, näete, miinus 3 korda miinus 2, ja liidame juurde ühe ja miinus ühe korrutise, kokku me saame 5 vektorite pikkused. Esimese vektori pikkus ruutür 10, teise ruutür 5, kokku ruutür 50. Ja 5 tuleb jagada ruutür 50-ga, ruutür 50-st on 25 korda 2 ruutür all ja 5 saab välja tuua. 5 taanduvad, tulemuseks jääb 1 jagatud ruutür 2-ga ehk ruutür 2 kahendikku. Kui koosinuse väärtus on ruutür 2 kahendikku, siis sel juhul on nurk 45 kraadi. Seda me peame teadma peast. Nii et vaatame korra veel üle, mis me siin tegime, näete. Saame kätte, et koosinuse väärtus on siis ruutür 2 kahendikku, järelikult nurk on 45 kraadi. Ja kui me nüüd teeme siin geokevraga selle joonise, siis me tõepoolest näeme ka, et nurk on 45 kraadi, nii et mingit pettukaupa siin ei ole. Ja loomulikult siis see teine nurk on 135 kraadi. Vaatame nüüd veel ühte näidet, näete, siin on siis mõlemad sirgevõrrandid antud tõusu ja allkoordinaadi kaudu. Teeme päris keerulist tööd nüüd, näete, avaldame siis siit, näete, meil on y avaldatud, aga me viime siis kõik liikmed x-id, y-id ühele poole, arvud teisele poole. Me võime teha loomulikult ka niivisi, et me siis paneme kirja need vektorid, näete, tuleb siis miinus 1 ja miinus 3, miinus 1 ja 1 kolmandik. See 1 kolmandik muidugi muudab elu meie jaoks keeruliseks, aga elame üle selle koosinuse väärtus, näete, on antud ja me oleme välja arvutanud skalaarkorrut ja siit tuleb meil pluss 1. Ja 3 korda 1 kolmandik annab meil ühe, aga see korrutus läheb ise negatiivne. Nii et pluss 1 ja miinus 1 annab meile kokku rõõmsalt nulli ja see tähendab seda, et koosinuse väärtus on 0. Kui koosinuse väärtus on 0, järelikult on nurk 90 kraadi. Ehk täisnurk. Ja joonise peal on meil siis, näete, see pilt siin täiesti hetkel olemas. Nii et kui kahe vektori skalaarkorrutus on 0, on sirged oma vahel kohe risti ja rohkem ei midagi siin eriti arvutada pole. Aga nurka saab leida ka teistmoodi tõusude abil. Ja kui meil on antud kaks sirget, näete, tõusu ja allkoordinaadiga, siis on võimalik tuletada selline valem, et tõusude vahe jagatakse siis 1 liite tõusude korrutis, kõik on siin absoluutväärtuse märkide vahel. Ja ikka põhjus on sama, et saaksime siis terav nurga. Ja täiesti ükskõik, kumba pidi me lahutame. Nüüd vaadake, näete, kui tõusude korrutis on miinus 1, siis selle muru nimetaja läheb nulliks. Ja see tähendab seda, et me ei saa tangentsit leida ja kui tangentsit leida ei saa, on nurk 90 kraadi. Võtame ühe konkreetse näite. Näete, kaks sirget. Paneme kirja tõusud. Nii, ja nüüd leiame siis vahe ja täiesti ükskõik kumba pidime lahutama, seda ma juba ütlesin. Miinus 1, miinus 2 annab kokku meile siis, näete, miinus 3 ja selle absoluutväärtus on 3. Ja 1 liite tõusude korrutis tuleb siis 1, miinus 2 on miinus 1, absoluutväärtus on 1. Tangents on 3. Kui tangents on 3, nurk 71,6 kraadi, aga loomulikult ligikaudu. Tõus on 0,8, teisel on siis tõus miinus 1. Ja kui ma 0,8 lahutan miinus 1, siis ma tegelikult pean liitma 1, tuleb 1,8. Ja näete, ühele liidan 0,8 ja miinus 1 korrutis ja seal all nimetades kokku tuleb 0,2. 18 ja 8 on 9. Tangentsi väärtus on 9, nurk on 83,7 kraadi. Ja nüüd, et mitte ennast arvutustega ära tappas, vaatan pilti. Näete, need nurgad on meil siin täiesti olemas.
71,6 kraadi ja 83,7 kraadi. Nii, et lähete, siis kontrollime veel korra siis üle. Et vaatame seda pilti siis mitu korda. Ja nüüd üks ülesanne teile siis näete, leiame külgede võrrandid, sisenurgad ja küsimused, kuidas saab siis leida tippude A, B, C, D juures laeva turki, saan sõna tippude kogemata nii jäänud ära, nii et ma saan, vähemalt loodan, et saate aru, et ma ütlesin ka nii, et siis tippude. Ja pange neid arvuti siis vahepeal pausi peale, tehke ära arvutused ja siis veidi ja pärast kontrollime, vaatame. Nii, meie töö on lõppenud, me oleme kõik arvutus ära teinud ja nüüd jällegi võite panna rahulikult arvuti vahepeal siis pausile, et te saaksite nende nurkade suurus kontrollida, kas need tulid, nii täpselt sellised nagu arvuti siin näitab. Ja vaadake nende sirgete võrrandid, näete, on ka siin olemas E, F, G ja H, nii et E on siis külje A, B võrrand, külje B, C võrrand on F, D, C võrrand on G ja A, D võrrand on H. Kui nüüd teie kirja pandud võrrandid erinevad nendest, mis on siin arvuti välja pakkunud, siis vaadake, et võib-olla on teil tegelikult sama võrrand, aga natuke teistmoodi lihtsalt kirjutatud, nii et kontrollige üle. Nurkadega loomulikult on asi selge, et need peavad olema sellised, nagu siin on meil arvutatud, õigemini arvuti on arvutanud. Ja kontrollige üle ka neljanurga summa. Kui te nüüd neljanurga summa ära kontrollite, siis te saate muidugi väga huvitav tulemus, et ei tule täpselt 360 kraadi, vaid tuleb 360,1 kraadi. Ja põhjus on väga lihtne. Põhjus on selles, et meie oleme siin õigemini küll arvuti on veidi ümardanud. Et isegi arvuti ümardab. Loomulikult saab ka nii teha, et me ei arvuta mitte neli nurka välja, vaid arvutame kolm ja siis 360 kraadist lihtsalt lahutame. Ja näete, me saame teada ka selle neli nurka pindale, see on 62 ruuttühikut. Ja sellega oleme me tänase videotunniga lõpetanud, nii et kohtume siis järgmises videotunnis.